Ecos de Floresta. Esta historia de Clara y Augusto, un amor entrelazado al ciclos de Amazonia, marcado pelo extractivismo y a luta pela floresta. Augusto volta a Belterra, Puerto de Santarém, después de años como jornalista en São Paulo, para registrar as ruínas das Seringueiras. Clara nunca saiu de Floresta. Fila de Seringueiras, ela lidera uma cooperativa que resiste a modernização predatória. Quando se reencontram, a paixão explode como a caia do Rio Tapajós, dois caminhos, uma história que nunca morreu. Você sente a força desamor que resiste, assim como a Amazônia, marcada por passado que se desfaz. Nos anos 60, sob o governo militar, a região enfrentava o avanço do progresso que destruía suas raízes e memórias. Clara luta para proteger seu povo, enquanto Augusto, dividido, tenta contar essa história sem perder a verdade. Surge o conflito. Augusto recebe proposta para escrever livro encomendado pelos políticos de Transamazônica. Numa noite chuvosa, Clara confronta Augusto sob uma sumoma. Você vi trarei a floresta para contar a história deles? Augusto responde apenas, preciso escrever, Clara, mas não vou mentir. Pacto silencioso com a verdade. Ele abandona o contrato e começa a documentar a destruição. Rios desviados, indígenas desalojados, verde virando pó. A paixão deles reacenda, agora me forte, mas com a dor de amor e uma floresta que jamais serão os mesmos. Nos anos 80, as queimadas aumentam e as vozes de resistência tentam sobreviver ao silêncio imposto. Augusto e Clara viram símbolos vivos de Amazônia que luta para não desaparecer, farol em tempos sombrios. Augusto mor jovem, vítima de malaria, deixando para Clara manuscrito, a mulher que ensino meio coração a pulsar no ritmo de floresta. Clara segue firme, contando a história dela e de floresta para os jovens extrativistas, mantendo o eco vivo. Como os ciclos de baracha e o tempo, o amor e a floresta de exam marcas, ecos que vibram entre árvores e rios eternamente. Você já sentiu o peso de uma história que pulsa entre a dor e a esperança? Aqui, a Amazônia canta a sua. Não deixa que esses ecos desapareçam. Compartilhe, conheça, proteja, a floresta e seu povo contam com você.